Nirmala Kenyam Biakamal Kenwer online TV channel. Anda mandun Shan Kwasnyak Milano Russia. Shangan Wale Shanka Welkel Kapaikel Runkin Dangro Virgin Dangro Bakel. Bana Ripo Nitilat Kurudian Bana Kaling Kiku Memoraike Kirme Yadit. Men to walk Alakuma Kirme Yadi take a panicking right now. Lo de kolar no shi kana ngajeno ruona me ronkin dangro jandangro bakel bala ruon me bechkake konta right now and man power and tikake de kono sholo no long e di de dana tikake me la long nat neri kon la dini na china chuch dini tin lu ka jen kir shike chuch keten daga bot the SSPDF, South Sudan People Defense Force, who can mirror and tedine, who can mirror and tama. I know. Men knew the who can mirror jane, banjangat. Was it and major call me to a what? Mesha what charge a calf. The next PLIO. A nyok kayuai. May charge a calf. And before that, what they shall watch at the Kevin. Dumatikan ka bomb kidikan ka mensual care enforcement can de SSPDF. Tinta yot tinta gadian kit ten guat. Chicken gien, a deacon de nikin de charge ka wat decan ka rescue kidikan ka walor. You know, can ka way. Can it take on the Sharon Barker Wat to la dine SSPDF? Can ka jani ngwa the dana dong de kukulotin, can ka waka gadyang, ke can go somewhere. Go make an odi? No. Ala de India con take a UI, China Laro no, may an agent she watch a duck. Can ka wake a UI, so she already make a guardian wagatin, ke report a shano. Can agent UI again the next moved? Kochi kana goro bigalo kore no more kochi go kore kana nen ta dan to kore ge ko skor kore baj kore baj ka kuje mo gwasa me kamilin kono men tam ku ko right ne kume mala kume kir ma yadit digana ngaje no shiga talman power ko antama kende ne SSPDF Kukana logo no bika kor bikaneter. Ko ni medan meje kon ngajene medan me dak me dakay yai dio je take one of point me de notice ke me de nen ano chi de ne SSPDF chika exhausted. Yod ka kir tele meje kana tele yo tele salaries. Menyam sanyan nyam me chitwok me kon dialanen. Wa pankin making te dictaten when mo kan kanang. Why? Then I'll teach body a woman can make kanang kaje, can make a contage dot. Te dot ka yai. Yaga Canadian spilayo. Kan kadilang. Munyo dodi, can the India contage bar. Can ka we guard down to the SSPDF then. Can ka we. Yan kula tikaren ya leda ne bo ko wi kana wade kana de kan kana an nyok me cha we cha kep ka cha me ken cha kep ka chang report de shalat kanaitin kontila de ne kirmi yadi even the SSPDF spokesperson would shal ka me lure kong tel statement mi kana mek anyok bo man dien jana sanya do dien me dan me cha ja kep we cha le wa ki goten ko ken cha commanding general Likian, Chaka Cap Neri Contin La Quadi Nikin, Te Chaka captured. Chaka Cap a tick Teram Chanaka Kaka Kume Spilayo. But Maykone Changa Raman would have Chala General Lure Kong a telestatement Michigan make Ket Quaterin. Telestatement Micha Gorakan. Tell a job Michigan to go like a deca joe decan to Bangumi. Tell you me gonna to become a general looking chakap. Why? Kame dan kanasser
they were making noise and we cha general maju dak e cha jana ke cha ke but right now mi chala general den kon te ka yuayo den cha ke la general ken SSPDF general so chang a statement muku kada nok me lat ken so tell me gala so they fail ko they can lat anyok bone me je kon ngach ka youth county to SSPDF bo ke report dane channeling me channel me change daro shal ke wa ko la wa ton to SSPDF you can g na math you can make you can ban pin you can tanks you can ban pin la de bab ni you can ban pin me chi ma ban pin a many point in le kon te juba ka J1 kid quarter te juba kan ga complan kitel mi kan la changa kel kan wala kan na la kan ka threaten no by book by lelde chu de ni chu ga jen but ka juba tel ma chala da kan chu nuere kon ko kan de nen kon te ka dar shal ga me yuai ke gona ko ken te de ni te ka tan la dong ate jang ten ka de ta ga ten bo mane equatoria na ba te ga ten kan de ni SSPD up ten wona mi kan ngaje no cha ka juj ke chi ga withdraw ka yut ka dar shal wa tono uneden kon shan nuere chu ro den woch chu ga jen kana gwal chicken majin dir kan ban pin you know cause ngai kana gwano beje dor beje so right now I'm right corner can in SSPDF chicken ngoten chicken joro chicken jen and point a yudbo ka wa ton ba mene ko la trader chu jen teram chudot point commissioner point the changa jo mo chalat ko jen dwala mu elar no chawo ya ekaf then dong de jawo ke juba ne den ko la di ni kem yadit ke point kem yadit dong da commissioner da yawo ba chi ga bet so kan nin pai we ne den ko la di ne wona ka wudu shal ka me pol nang mo ko la kuer ke chief of defense force ke SSPDF chikana ona no de kana de kan ga nyoka me kaf kan ka la ngwane mane jane man en rammo de je ka juba ke gonen kokien ko de goten ko ne cha ka ko ma spela yo de ko ka lo no lan chirma ngai ko na wat ke yai kan goten kokien de ko ka vakan but kan e kontin la ji wuce jang chi ke roi na ga ngaje no yos kan ga ta ka use so je ne gwil nen me change cha ude chal ke me la red bell leader ngai kondiale ude chal ke ke would janga men yam mamer something like that so jen chwana nga jube ude la unwere me akulu wo jene ajo kirno ngumu we road latin we right red bell kana me edwa sa temano ba red bell group ba ka recruit ba la deika ka SSPDF so kan kulo kor ko gor kano ba red bell group ba je use buko pai ke buko nyin ke kuma SPLIO but name kana sit well kodi kan jang wane jang ngai kanano ko to ga shi kam den kanware ko to ga ba leadership ke juba ngai kan diala mena o kir no mele de mi je ko kir cha dier tem right now kan ere kon liu cha dier ka jang kenen kon ko le benten the same thing jere men were kon de ke li kan dier kan were ko ken den kontin ku kan le shenga jak ko ngai kon diala shi jeri ke ngwan che to gwan mu kun were ku kan lian were ku kan support bane so right now chicken ono be red bell group kan ka recruit but ngore not yet kan ko ngaje gwano mi che no wala kan no gon garmone ma mere mon but problem jene SPLIO they are not stopping tigarian capture german talk ka jongle so in few months time be content ko ken be kon keling anyok bo chiku me SSPDF kan no de kan recruitment de kan ladbo ke de na de kan nyok mu ku kan ka mobilize ke Eastern Equatoria on kan de kan ngana de kan widien yar wona ga United State bona dar nuware so no mo meritin so mo gor kan ode
they can go the area cap SPLIO they can get your cap can get with the college occupied. So right now there are promotions to way te kwa dini kwa promote akir ko be kulo kor brand bu liu bi fam du bi jo ban pin just ka ko chai mo ke yo ke just one day money. The same thing to Unity State, to Eastern Equatoria. So I'm right now. President Salva Kiir Mayadi chamal chejigor. So whatever happened, bianga jeno take Kiir Mayadi ko Kiir yaram dan tika authorities no but dial bagari aleka bamal bejeno cause kan Dr. Machar Malar no emala chalet. Reg Machar is for peace, right? There na mal. A mal nokomo. But look here. Kira jeno SPLIO kelio aqua demolition ja. SPLIO are doing a gapin. Jena dana lot Kiir Mayadi. Jen share gorene. But right now, without Dr. Machar or Dr. Machar being in prison, ne katin la supporter katon shakore atop. Bekule lele win a country kekayus. Go chana chaga sideline. Chedir ka SPLIO. So mun tuwa katama Salva Kiir Mayadi dene dial tin kona ngeda chika kore kana lok rano bo liu ka kwi Salva Kiir Mayadi korai na amele roda bu konti ngech eno ti dialati ka de latke eno de Kiir der take a power but ngwana ku ka backfire right now chirimana ngai kona tega jo mi chalat gwaseme wudi chal ke kengus banyo ga yekel kengus che statement che jelal tega warga mi chagor warga very important so de nyo ga yekel go jen gor jeno balad budget lat ke balad budget tok so warga me bianena warga ma gore kengus jen governor cha kwany cher mangai kona you know jen cha kwany la kuer kajo chalat gwasmen kengus governor of Apanal KSPLMIO no chalado nene ajanisha gorno teke bon me bejal telebon me bejal kajan duop year and danen jalnakaja ka Subar River akanetele din bejal ko antama to military operation tetin kirina kor ajane trader shabajal ka your safety so ramen nogo bawe bajal karwade areri gana me wa bela up to you but chikalar no chine goro te garam bijal chala do nene ene bun mijel cha go cha ga suspend ka warga cho gore ka chala do gwan wonene gore jaga changa wel ka paikel lapan ron kin dangro jandangro du bakel governor Apanal Janana in reinforcement of the directive issued by the 3rd Infantry Division, the government of Apanal State hereby inform all civilian, trader, and relevant stakeholders that the movement of boat along Subar River is suspended with immediate effect until further notice. This measure has been necessitated by ongoing military operation along the river corridors. To ensure public safety and the integrity of these operations, civilian and traders are strongly advised to utilize alternative routes for transportation and trade activities. The State Minister of Local Government and Law Enforcement is instructed to work in close consideration with the 3rd Infantry Division and security organ to ensure strict compliance with this directive and to provide
necessary support in its enforcement. Your cooperation is essential in maintaining security and safeguarding life during the period. Further update will be communicated as the situation involved. Brigadier General Kaimut Tim, Apanal State SPLMIO South Sudan Governor. Chayu Tanyan Warga Gwasame, Office of Acting Chairman and Commander-in-Chief, Acting Chief of Staff, Kennedy Alakokin. So, letter remember Shanene, Jen Wargadana Shagor, Kang Mutala Governor Shakwan Kokuma Spilayo. So she can direct order, you can to tell a board me Gorkan Obijal. And a board of Bijalo, Balari ko Kenyan Tam right now, ko to military operation tate and share Goro, but not big Jen Wake was done in Menacotatin. So charge mo charge tup, Kubine the Albugatin, a Kenichine Gorno better Ramimo, Bijal ke bot unless bne lar shang andan biya jalbo ni biya jalat biya tukaje so ramimo mi wuja gorno be let ki be jal kana na moni balare kaji sibele lare kane so na mo da la ngai kondiale ka ta danen dongde konling gwazame banarach jo ban lat gwasam ban raketin kon lat korodian la de kono dan laran go ne la dine SSPD avantam right now right corner ken wa ku kan gat ku kan ka recruit gat tiene tin kuirun ken la gat tiene kan mo too much okay chan report me channel linkel ka ta dan chalat ke jam cause bu konte ka ngiten da la mo de kon link Kuma marwaik kirma yadit SSPDF chicken katoka mi de kolar no kuken ke recruit. This is very bad thing man chalar ay kon diala no jaga and ran chere no kon me malat ke mene kuma kirma yadit it's very wrong. Okay chirma chane no ka jen turno mo ala SSPDF she can guard training and talk muku kan recruit ka Northern Bargazal wajane Northern Bargazal state wa she can guard kan ga talk no guard ka kor chineden content ten winemi teram churan michale ashila kok kana guard ken guard jana kwa ka recruit kama dinga will community kani na me very concerning issues and tamara wika South Sudan no SSPDF kukan gartian kukan kap gar kon wichar kap kan ka jakana ko deni la let kan ke deni kel mo jega long shimo gwa mi jeg barjan lat ke jo kuma SSPDF na me la kap kan gartian we kan mu ke match bu en ko nan kor ena me chana doran chana je realika na maka doran ko janta ran la kanalat barai na mrai konane na me mi jek chi mu gwa me de practice telegan me ton me de kor ram di de jende kor me ram no no we kor dere we kor but you to be bnas bauk nang gar tiene amene jang but they should take a look at that cause na me sha de allow no that happen gar tiene kwe kangu atungot ka kwa ana ba ku lo use ka do mi mo mi ku ken ko ken ngot ka kwa chi ni dit ka ne tot so na mo jeka so janta da na tokatum ano gara tiene kwa ka recruit de na SSPDF so ngai kono kor jatin la tok kierik tigatin rik tigatin ko kir refuse ko ba mal bejeno so she SPLA yo tell choice but I think SPLA yo tell choice chikir ya de go da gara tiene da kana kan diene kwa koren kwa la hotel golka ene tiene ku kan le nyur lora bang so na mo da ku lo gwade na me jek shim lorode ka chaja de gorne dial ko kin so mo gore ne dial de kan charno magat ko ka kor ka chicken mandan ter kan kan ngach chala all man fight kor neni tidit titel melet kana shige kirten yin yura bang kwa kor kwala ter ku gat so Sudanese school li lora bang na ka je ni kol tiwi kwa na modela mogwa miram dire la tok ketik dio je shecha mal shecha ino South Sudan
la bel ken dak ma char ken kur ken mate dak ma char jene kuin kwa lat ke tela man mi cheke bat ke jaram dan le tije ko na la nak ko be to wi kwam je right now ne dia ko kwa support ken ko la mo ke yo ke kwa ka bana chongwa ban je report den biate mal